Лӏо жиӏэр Аль-Хьэсэн, Алыхьым и лӏыкӏуэм, алейхи сэлату уэсселам, жиӏэу сэ зэзгъэщӏа, схъума жери икӏи. Даӏ ма ярибука иля ма ла ярибука. Шэч къозыгъэхьыр къэгъани, шэч къозымыгъэхьыр къащтэ, жери. Шэч зыхэлъыр къэгъани, шэч зыхэмылъыр къащтэ, жери. Мис апхуэдэу псэу жиӏэурэ сыт теухуауэ икӏи. Мис ар къызэщӏэкъуауэ куэд къиубыду алейхи сэлату уэсселам жиӏа псалъэхэм ящыщщ зи гъащӏэм сыт хуэдэ лъэныкъуэми ар гьибадэт ӏуэхуу щрырет, мыкӏэ муамэлат зыхужаӏэм щыщу щрет. Мыкӏэ махуэ къэс дызэрихьэлӏэ ӏуэху гуэруи щрырет, дэнэ дежкӏи абы дытету щытмэ, нэхъ тыншу дызэблэкӏыну, нэхъ тыншу ди ӏуэхур дэкӏыну. Сытми мы хьэдисым дыкъызыхуриджэр мис апхуэдэу гурыщхъуэ къызыхуэтхь хьэлэлу пӏэрэ е хьэрэму пӏэрэ, е хъуну пӏэрэ, е мыхъуну пӏэрэ, е мыбыкӏэ дыкъелыну пӏэрэ, хьэмэ мыбыкӏэ дыхилъэфэну пӏэрэ? Жытӏэу мис апхуэдэу гурыщхъуэ къэтхьу щыт ӏуэхугъуэм теухуауэ дыкъызытеувыӏэнра, гурыщхъуэ зыхэмылъым ди ӏуэхур тетщӏыхьынра, хьэлэл къабзэм теухуауэ муслъымэным и гум зыми шэч къихькъым, гурыщхъуэ илъым, абы теухуауэ и гур мамыру щытщ. Хьэрэм къабзэм теухуауи ара, ауэ мис абы я зэхуакум дэтым теухуауэ, мис абы теухуауи муслъымэн нэхъ нэгъэсам и гур мызагъэу щытщ.